Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана имам Шемал емал винчул тӀаьхьа нохчийн блогеро Абдурахманов Тумсос комментари йитина, Оьрсийчоьнна дуьхьал ша тӀаме кхайкхинчу нахана ямарт ваьлла, Оьрсийчоьнехьа вирзира хьан да аьлла. Карладоккху, 90-чу бӀешерашкахь Оьрсийчоьнна дуьхьал къийсам латтийна имам Шемал хьахош аьллера Кадыровс, оха лору Шемал Ӏеламча санна, амма хаа лаьара, Нохчийчохь ша 90 шо хан йоккхучу заманчохь стенна бина цо Оьрсийчоьнна дуьхьал тӀом, тхан мохк а, къам а хӀаллакдеш. Ткъа Дагестане юхавеана биъ бутт баьллачул тӀаьхьа кара а вахана, эла хилла цунах. Кхин хӀун эр ду цунах, Нохчийчоьнна а, нохчийн къоман дуьхьал террор иза дацахь аьлла, дӀахьединера Кадыровс. Шен YouTube-каналехь зорбане яьккхинчу видео тӀехь блогеро Абдурахмановс боху, хьан дас ма дина иза. Цо нохчашка кхайкхам бира Оьрсийчоьнна дуьхьал гӀазот тӀаме арадовла бохуш. Ткъа тӀаьхьо кара ца вахара, шен лаамехь Оьрсийчоьнехьа дехьа а ваьлла, шен хиллачу накъосташна дуьхьал велира иза. Оцу къийсамехь Оьрсийчоьнан турпалхо аьлла седа а белира цунна. Хьалха луш хилла элан титул. Цуьнан метта юкъаяьккхина турпалхочун медал. Ткъа хӀинца хьо ву хьайн дегӀ бисина ямартхочун некъ дӀахьош аьлла, дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Абдурахманов Тумсос. Шеман къилбаседа малхбузехь хилла маслаӀат талхорна сингаттаме бу Цхьаьнатоьхначу Къаьмнийн Организацехь берш. Цигахь гӀело яра марсадаларна миллионашкахь болчу маьршачу бахархойн дахарна кхерам латтабо. ООН-н Шемарчу леринчу векалан хьехамчас Рочди Наджат дина цунах дӀахьедар. Великобританин арахьарчу гӀуллакхийн министро Шеман президентна Асад Башарна тӀехь дуьту маслаӀат дохорах жоьпалла. Иштта карладоккху цо Шеман пачхьалкхан эскаршна гӀо латтош Оьрсийчоь хилар, маьршачу бахархой болчу меттигашна бомбанаш еттарна Оьрсийчоь а, Шеман Ӏедалхой а бехке бо бакъонаш ларъярхоша. Москвано чӀагӀдо, шаьш тохарш террорхойн Ӏалашонашна бен ца ду бохуш. ГӀалгӀайчуьрчу Малгобек-гӀаларчу яхархочунна таӀзар дина шен кхиазхо кӀант сагӀа деха марзварна хаам бо республикан прокуратуро. 10 шо долу шен доьзалхо Малгобекехь нах гуллучу меттигашкахь сагӀа деха аравоккхуш хилла цу зудчо, дан амал дац боху сурт теттош. Малгобек-гӀалин кхело таӀзаре хӀоттийна зуда, бехке хилар тӀе чӀагӀдина. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.